je Tripura hasteo je tabuk to Thandi Kali to thwi thangkha. Thwi thangmani bole tabuk je ashram bo achugwi tongmani. Ta nwngno Gurudev je tabuk je sara Tripura o je Sandi Kali ni yak rwngwi nwng je tabuk ashram bo achukmani. Hwnkhe tabuk to nwngno bortomane tabuk nwngno Gurudev, nwngno Tripura ni. Hwnkhe abono tabuk nwng bai ang kisa actually kok sanai. Tamo hwnkhe chini Tiprasa rok ni jwngjal kwbangma no tongo. Tamo hwnkhe chini Tiprasa rok bigra khangra. Hwnkhe je chini Tiprasa rok tamoni buini tola o kwlwk tongna nang. Nwng to kaisa Gurudev. Nono to belai no bui jotono mani o, sara Tripura ni borok no mani o. Sandi Kali ni yakso Gurudev nwng bo Sandi Kali no nono belai mani lai. Kok mani mani bisingtwi no tabuk chini Tiprasa rokni jwngjal, abo bobo hai khe yakarjaknai, Tiprasa rok bobo hai khe mukti wngnai, Tiprasa rok bobo hai khe buini tolani chwng kasai mannai. A kokno chwng nini khuktwi chwng kisa khna lainai. Abono nwng lukurokno tamo saklainani muchung? Tak sanai ta, norok khna di ta. Tini oro o Kok Tripura, Kok Tripura ni channel madhyome ano kok swngjakha chini Tripura hani chini bongso, chini dhormo, chini jati tamni kwlwkkha. Omono twino kok sajaknai ang. Nini kok samanino ang belai khe hamjakha, khusi wngkha. Ang bo omtwino swngjakna muchungmani, tini nwng Kok Tripura channel ano kok swngkha, ang kho hamjakha. Prothom khai, prothom no nai nai di chwng nok kuri dok nok dok, chalai kuri dok chalai dok, ochai hangarai, lampra wathok chini khotrini mwtai okra. Sabo bakha chwngno Subrai Raja. Bono tini Trilochon. Trilochon Maharaj je somoi Tripur Maharaj bwtharjak khe Tripura rajyono Arkan desh akromon khlai phuru Hiraboti Maharani Himalaya porboto thangkha Atri Munini ashromo. Sei Atri Munini ashromo Shiva puja khaiwi Shiv dorson riwino tini Tripur Maharajno Soyong Mahadev bwtharo hwnwi o Shiv puja khaikhe tini, tini Hiraboti Maharani lengkha. Lengwi ogyan wng thangphuruno Soyong Mahadev bono bijyo dan khlaino tini Hiraboti Maharani bohokono tini Trilochon achai. Obo to kothoma kwbangma somoi tini sok ang sudu main main no kisa touch khe sangnai. Bini bumung aphuru Subroto. Subroto. Jokhon tei bo sadhona khaikha, aroni guruni kok bai, guruni adesh bai bo sadhona khaiwi Chodo Debtano mwtaino bo lab khaikha. Chodo Debtano dorson manani age bo Chondi Mano se chwng dorson mano. Chondi Ma se adesh khai nwng Chodo Debtano sadhona khai mukto khaidi, tarpore no nini nogo suputro sontan Mahapurush jonmo nanai, nwng Tripura rajyoni Raj Singhason nwng lab khai manai. Oboni pore no tini Trilokya Subroto Himalaya chura, Himalaya chura sakao achugwino bo Devi Chondino sadhona khai Chondini kok bai bo Chodo Debtano sadhona khai lab khaimani pore no Chodo Debtano bo logi sankha Tripura rajyo Raj Singhason lab khlainani bagwi ano nwng juddo khainani nwng logi ridi hinwi sajakha. Sajakhaino Chodo Debta hwnkha, bahai khe phainai ja. Chodo Debta phaikha, bo hwnkha, nwng to manob kulo jonmo nakha, chwng to debota, nini ja shoktini proyojon chwng nono rwnai, nwng juddo khaidi, nwng joy wngnai. Kintu Subroto mani liya, aphuru no hwnkha, norok ani logi juddo ma se ma khainai. Ani soinyo samonto kwrwi, nwng se chwngno juddo khairinai hinwi hinjak phuru no tini Chodo Debtani ashirbad narwkna gosiliya Trilok Subroto. Aphuru khai Chodo Debta thana hinwi naiphuru khaino sen kariwi tanwi riri khaino Chodo Debta bokhorok kwlaino tini Chodo Debta kharchi puja tini Agartala Khoyerpur wngwi tongo. Bosoro 7 din, o din Khoyerpur wngwi tongo. Ophuru simino tini Bini bumung Trilochon wngo. Subrotoni bumung Trilochon wngo. Trilochon wngmani pore jokhon tei bo rajyo chaloknani Rajsinghasono achuk phuru khai, o Subroto bumungni sono tubuino Suba Raja hwnwi rikha. Chwng rwchap laikha Subrai Raja hwnwi. Thika, Subrai Raja chwngno kwlangkha, nok kwrwi dong nok do chalai kwrwi do chalai do ochai hangrai lampra wathor khotri ni mwtai okora hwnwino chwngno lampra wathor chwng rwo. Chwng abul sukai lampra rwo, bwsak kaikhe lampra rwo, kok swngkhai bo lampra rwo, nok bachikhe lampra rwo, thwikhai bo lampra rwo, ter din taikhe bo lampra rwo. Chwng lampra mwtaini chini bongso khotri bongso tarjak. Do, hangkaino ao. Chwng Khotri bongsoni mwtai okra se lampra hwnkhe, Khotri bongsoni nukhungni mwtai le tamo wngnai? Hwnkhe no chwngno mailuma khuluma noksuma hwnwi bagwi kwlango. Chwng aphuru simino rondok kaio, noksuma twio. Abo sabo bagwi kha? Ha? Sabo? Sabo bagwi kha? Subrai Raja chwngno mwtai bak kha ta aphuru kaino. O mwtai bak phuru khaino chwngno samai tang rikha. Ma Bosomoti sakhi, Chandra Surjo sakhi, Twima Twisa, Dama Dasa sakhi, sotyo sotyo tin sotyo. Tabukbo nwng naini di, chwngno mwtai bangmani, lampra mwtai bangmani, chwng kunu montro tontro nangya. Nwng naila, hang dai dung dai chicha chiri, nwsa phonani nono. Nokhola pharwi, ogo mai kwrwi, ogo twi kwrwi, laisok kaham bai, dali kaham bai, bosor bai khali buya chamari kha, nwngmari kha, nini nwsa phonani tini simi swrwng purung purung hamwi chai tongnani do hwnwi hwntani, a jaga montro thaisa tong. Chini Khotriyo, chwng Subrai Rajani bongso, chini kok se montro, chini kok bai se mwtai achuk baso. Abo bongsoni, bongso jatino tisanai ya bwle, bongsono kwrwi se kwlwngnai se bwle. Agi Tripura rajyo drugs tam chwng si si siya. Christian missionary jokhon te phaikha hwnkhaino drugs jinis Tripura ni borok si thaka. Ha? Tai kaisa kokoro sana muchungo nini tini kok Tripura ni channel tei ya. Samung ani lachimung kirimung chari ma, ani ma phwrwngo hwnkhe ani dormo sabo ani ma. Ha? Ani dormo no ani ma. Hwnkhe ani ma ani dormo no khibisa ang buini dormo no jodi no nao hwnkha khai. Ha? Ang buini dormo no nao hwnkha khai. Nini nwma le bumutwi wngnai. Nini nwma no khibisa nwng bwkra jwngno se ma hwnwi hwnkhe nini no bale buma le bumutwi wngnai hino. Bwswk dukhu wngnai ba, nini jati tam kaham nai ba, nini bongso tam kaham nai ba, nini mwtai se nwng siniya, nwma no phan nwng siniya khai. Ha? Nwng naila, wak bwsano twiyo waitham chupugwi ridi, bo pun bwsa kha khano. Thebung buphangno twiyo waitham chupugwi ridi, bo thaichuk buphang kha khano. Ha? O rega hwnkhe godal bari simi dekha khai phaikha, hajira achuk thangkha ba aswk baino. Aswk bai de nwng hamnai ba, aswk bai de jati ni tisa mannai, aswk bai de nwng nukhung torwi mannai, aswk bai de nwng sika khai mannai. Boro de no swngkai, tabuk je chini Tiprasa je thangnani lama, bobo kaisa chini lama tong, tei bwtwi chini borok thangsinai, bo thangmani lama no kisa sai khwnai gadi. Chini borok tamo khe hamnani ebong tamo khai tornani ebong tamo khe rokhangnani ang kaisa no udahoron ri phunukani. Tripura Maharaj jokhon bwtharjakha, bwtharjakha khai Tripura rajyo no Arakan desh phai akromon khaiwi rajyo lab khai sirikha. Trilochon saichung se Ma Chondi bai Chodo Devta no sadhona khai manwi jodi Tripura rajyo Raj Singhason lab khai mano hwnkhe Tripura rajyo ni Tiprasa chwng jotono thangjagwi kok thaijak khe mwthangwi ri hinkha khai aphuru se nini Tripura rajyo ha lab wngnai aboni age nwng ta asa. Ani khe soikho. Bo tini Trilochon saichung se sadhona khai debbo shokti dare nini Tripura rajyo no lab khai hwnkhe. Nini le nini dhormo ni khibi se buini dhormo se twi gera hwnkhe. Ha? Naidi ang Omorpur thakalai thanai kobo ang kobo Durga puja khaima se. Aroni chini borok rok koi jona tam hin Khristan rok wngma wansani mwtai se thang khulumwi yong wnglai. Doni Manik Maharaj, Uday Manik Maharaj je somoy Udaipuro Durga Mondir khaiwi puja khai tongma, tabukbo Durga Mondir tongo saki. Ha? Tripura rajyo wansa nok bwswk tong aphuru. Ha? Radha Kishore Manik Bahadur Jayanta Prasad je somoy Rajbari tisa phuru, aro ga wansa mabswk tong aphuru. Hwnkhe aro bo Durga Mondir Rajbari bwskango rijak tongo. Borok wansani mwtai wngkha. Nini mwtaini bui puji se buile gwnang khai tongkha, nwngle bui nini mwtaini buini se hinkho. Aswk murkho da tong. Ha? Nijini ui to sanskriti cultural, nijini kanmung chumung, nijini dhormo, nijini sanskriti obono twi phunuk dogo bai te joy. do hwnkhe. Gurudev chwng kok salaikha, norok jotono nugwi khna, tini oro haino hai phai sokbaijak, Amarpur ni chini Santi Kali thwi thangmani pore o chini oro borom gwnang Chittaranjan Debbarma chini Maharaja, Santi Kali Ashram. Ashramni Gurudev, bo phai sokbaikha o Dina Tripura para o. Hwnkhe tini bini khuktwi chwng jotono khnakha, Kok Tripura bisingtwi norok bo naitomwi choyawi o mangpili chwng salaikha chini Gurudev bai. Hwnkhe chwng Gurudev bai to kok salainani chwng aswk jora bo manlailiya, bo tei kubuni kok rok sana nangano, oro tei lukurokno bo dikha rok rinai tini. Hwnkhe o dikha rimani bisingtwi no bo tabuk rinai, chwng bo bai kok salaimani muchung muchung norok naitongdi Kok Tripura.